Malɛ, malɛ. Malɛ mi gɔaa gaat Kuɔth mi la̱r yɛ malɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ cä ben kɛ yɛ kɛ lesson dan ɛn ŋuandiɛn kä quarter an, first quarter kä 2026. Lɔcdä tɛth ŋän nyimuɔrä ni Rebecca rɛy Kua̱ran ni Yecu Kritho. Bi liak kɛn gɔɔy Kuɔth bä tekɛ yɛ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruacni Kuɔth banɛ pal. Ɛ jɛn mi bum jɛn ti diaal Kuan Yecu Kritho. Gua̱a̱ra kɛ mɛɛda kɛ kända kɛ gaŋda Gua̱di̱n bä nɛy nhiamdu. Kɔn i̱ la̱t ni jɛ liak kä lɛ nɛy puɔ̱ny kä lɛ nɛy la̱t gɔɔy Gua̱di̱n kɛ ɣöö min tekɛ nɛy jɛn ɣöö bi nɛy liak kä bi nɛy puɔ̱ny Gua̱di̱n. Thilɛ mi dee nɛy luɔ̱ci kä ti diaal ti gɔw ti cɛ lɛt kä nɛy ti. Nɛy jiök nɛy la tɛth lɔaac, nɛy la thank you. Kɛ ɣöö ci nɛy nööŋ kä jɛn time mɛ moment ti nɛy thi̱n tämɛ kɛ ɣöö bi nɛy ruaacni kɛ bi nɛy kɛ liŋ a puɔth. Mi ci kam nɛy Gua̱di̱n thiec ji̱ ɣöö nɛnɛ bi lo̱c kɔ bikɛ rialikä. Bi yiëëdu bi ruac kɛ nɛy. Kɛ ɣöö ruaacniku Gua̱di̱n, ruaacniku kɛ ruaacni tɛɛkä. Ruaacniku tekɛ kɛ power Gua̱di̱n. Jak nɛy ja̱ bi nɛy lo̱c kɔ bi nɛy kɛ lɛp. Gua̱di̱n kɛ bi nɛy kɛ liŋ kɛ ruaacniku. Nɔnɔ gaatku Gua̱di̱n kɛ yiër lo̱ckiɛn kɛ yiëëdu Gua̱di̱n. Kɛ bi rɔ̱diɛn kamɛ. Kɛ jɛn yiëëdu nɛy jak ja̱ bi nɛy ben kä ji̱ kɛ bi nɛy repent Gua̱di̱n. Kɛ bi nɛy lak. Gɔɔy bi lo̱c kä ji̱ kɛnɛ liak kɛ ciötdu Gat kɛ Yiëë Ŋuɛ̈rä rɔ. Amen. Gua lesson dan, lesson gua. I love it. Lesson ŋuandiɛn. Tha̱a̱ŋdɛ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ gɔ̱r i̱ mat kɛ ciaŋ mälä. Kɛ thok Li̱n ca gɔ̱r i̱ unity through humility. Memory verse dan naŋ kɔn kä ji̱ Philippian ciökä 2 bäth 2. Dɔ̱ŋ ciɛn a bi luäŋ kɛ kuɛn kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ai, dee kɔn wä, dee mɔn kɛ kuɛn kɛ thok Li̱n. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä guamɛ cɛ rɛ mi ciɛn a guic gua kä la go̱r wä ba kɔn practice bi raan kulɛ lɛ, bi raan kulɛ kuɛn. Ama ba kuɛn kɔn kɛ thok Li̱n. Cɛ wä, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Jɛn mi kɔn tek wi̱c kɛl kɛ kɔn cɛ kɛ car kɛl. Rɛy Kua̱ran Yecu. So, Kuoth ruacɛ kɔn walɛ. Kua̱ran Kuoth ruacɛ kɔn. Cɔl kɔn rɛydɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɔn tekɛ mat rɛy Yecu. Mat ɛ key mi gum ni jɛn. Kä Thursday cɛ sign cɛ bi gɔ̱r ɣöö cɛ wä tɛɛ ciɛŋä Kuɔth. Cɛ wä the mystery of godliness. Juɔkä mi ban ruac kɛ unity kɛnɛ humility. Humility a jɛn ɛ no̱o̱ŋ Kuoth ni Jesus. A jɛn ɛ no̱o̱ŋ piny. A bɛ ben, a ba ben dap. A la raan. Bɛ cieŋ kɔn kɛɛl, bɛ mi̱th kɔn kɛɛl, ba tempted. Kä bɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mi jiääk mi cɛ deserve. A jɛn humility. Kɛ wanɛ ŋa̱cɛ key rɛy Canada kiɛ rɛy Canada. Kɔn Christian lazim kɔn tekɛ spirit of humility. A jɛn tekɛ Jesus bä mëë cɛ thiak kɛ ɣöö bɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ŋu lɛl cɛ jakä cɛ kɛ cɔl cɛ ciökiɛn cɛ kɛ lak. This is sign of humility. Ɛ sign duŋ ɣöö bi raan rɔɔdɛ kap piny kiɛ bi ji̱n ram mi mɔl mɔl. Ɣöö cuɔ̱ɔ̱ran biɛ lak. Dee ram mi läädu mi kadamdu mi la ci kua lak. Ba dee tekɛ time bi ciöödu biɛ lak. Humility. Kä jɛn Thursday tëëkɛ mi ci gɔ̱r kä Corinthians 8:2. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ kɛ thok ni, if we think we know In fact, we know nothing. Jɛn mi ci kɔn car ɣöö nɛnɛ i̱ tëë mi ŋäc kɔn. Cɛ wä thilɛ mi ŋäc kɔn. Cɛ wä ci kɔn bi luɔ̱ŋ ka understand. Ɛn ɣöö ŋu Jesus ci rɔɔdɛ luɔ̱ny piny kä cɛ ben ala raan. Jɛn ci kɔn bi understand. A jɛn mɛni eternity mi kɔn wä nhial. Cɛ wä subject mi ci kɔn bi exhaust, mi ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɔn ɛn bi kɔn understand. Cɛ wä nɔmɔ ɛ jɛn kualɛ cɔl i̱ mystery of godliness. Ɛ jɛn kualɛ cɔl i̱ tɛ̱̈ɛ̱̈ ciɛŋä Kuothä. Tɛ̱̈ɛ̱̈ ciɛŋä Kuothä. Cɛ wä gat ran, eternal Son of God. Gat Kuɔth. Cɛ wä through the Holy Spirit. Through the Holy Spirit cɛ ben. Cɛ ben, ca ben dap. Ca ben dap a raan. And then cɛ ben la raan, cɛ cɛŋ na kɛɛl. And then a jɛn ram mi teni kɛ puɔ̱ny Kuɔth kiɛ kɛ ciaŋ Kuɔth. Cɛ rɔ loc ala raan. Cɛ form duŋ human being cɛ kan. Cɛ jal kɛ kɔn kɛɛl, ca tempted cɛ kɔn. Cɛ rik diaal ti la kɔn ka face, ci kɛ face. A jɛn tekɛ power, tekɛ super power. Ca humiliated. Wa mɔ kɛ humiliated, dee kɛ jɛ kɛ stop, dee kɛ jɛ enough is enough, but cɛ wä through it. Cɛ ni ram mi thil buɔ̱m. Imagine ji̱ ram mi jäl kɛ mac. Jäl i̱ mac kä ba jɛ hadadu kɛ mac. A ba jɛ bär, kä ci mac di ciɛ bi kam raar. Jesus tekɛ power, mɔ lɛ ni power ni te kɔn te näkɛ. But kɛnɛ power kɛnɛ use mëë ci wä kä Garden Gethsemane. Mëë ca kɛ mak, mëë ci Jesus, mëë ci Peter, mëë ci sip de cɛ kam raar, ji̱ ran yɛ ŋok. Jesus wä no, ci na bok ko̱r. Ci jol wä ni sip bi rɛc. Ram mi näk ran kɛ sip, ba näk kɛ sip. Then cuɛ ji̱ ran cuɛ loc thi̱n. Ran Kuoth kɛnɛ ben kɛ ko̱r. Cɛ ben kɛ ɣöö bɛ mal, bi nööŋ. Cɛ go̱r ɣöö bi rɔɔdu humiliated. Kɛ ɣöö Jesus mi kɛnɛ nɔmɔ la̱t. Thilɛ ram dee la̱t. Ca gɔ̱r kä ji̱ Philippians 2 verse 8. Ca wä ni, and being found in appearance as a man, he humbled himself and become obedient to the point of the death, even the death of the cross. Kɔn death of the cross ni la ŋap kɛ ni cuäär thi̱n, cuäär kɛ la ŋap kɛ tɔ. But cɛ nhɔk ɣöö ba ŋap kɛ ŋap mɔ kɛ ɣöö kä kɔn lost humanity. Mi kɛn Jesus mi kɛn ben. Pɛl tɛkɛ mi kɛn Kuoth mi kɛn Jesus nyoŋ kɛ jɛ. Ɛŋu dɔ̱k kɔn luɛl ɔ? Thilɛ raan. Thilɛ ram mi ca jek. From heaven to earth, thilɛ ram mi dee kɔn luɛl. Kä ŋut bä cɛ kɔn dee luɛl, ca wä ŋuɔ̱t cɛ kɔn dee luɛl. Ɛn ni gat Kuɔth mi thil duer, ɛn ni Jesus. Riɛmdɛ jɛn bi kɔn luɛl rɛy duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Can kidɛ cɛ nhɔk ɣöö bɛ bi Kuɔth kiɛ kɔm kuäär Kuɔth in di̱i̱t. Bɛ kam raar puɔ̱nydɛ, bɛ ba̱ny piny. Bɛ rɔ bɛ lɛ la can mi thil cieŋ. Mi bi ben la gat tɔt, mi ba rɔm, mi ba mi̱eth, mi ba keckä, mi bi piith. How patient it is. Ram mi kuäär mi di̱t rɔ luɔc piny la gat mi ba la dap, bi lɛ piith. Bi ŋɔak lɛ kui̱c, bi ŋɔak lɛ wä ŋa̱c. Amäni mi cɛ wä through humiliation, amäni mi ca näk. A tämɛ kɔn ji̱ Kuɔth. Cäŋ lar kɛn ji̱ mi tɔt, cäŋ thuɔ̱ny kɛn ji̱ bi gaak. But Jesus, how many times ca humiliated? Te kɔn kɛ sim la kɔn lar, ɛn cin humiliation cin a gör. Ɛn ci ram mi bi ŋa humiliate cin a gör. Mi ji̱n Christian. It's not a choice ɣöö bi ɛ nhɔk ba humiliate, ba kit ba ji̱ dhil humiliate ci Jesus, kɛ ɣöö Jesus cɛ lar ɣöö cua ɛ gak. Thilɛ ko̱r. Bi ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kɛn humiliated. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n nyaw Kuɔth kɛ ji̱n gat Kuɔth. Cɛ wä guɛcɛ cross. Cɛ wä cross ɛn nakɛ Jesus. Ɛn ŋun ɛn kɔn kä cross ɔ. Cɛ wä cross bɛ kɔn jakä ja̱ bi kɔn more humble and submissive, kiɛ bi kɔn rɔ pal Kuoth. Alo bi kɔn Kuoth bi kɔn guɔ̱ɔ̱r. Kɛ cross lot ni ɣöö Jesus cɛ rɔɔdɛ surrounded, cɛ rɔ thup. Kä cɛ rɔ humiliated, you know, cɛ rɔ thup kä cɛ rɔ humiliated. So wä kɔn rɔ thiek kɛ cross, wä kɔn rɔ thiek kɛ jɛ. Cɛ wä bi kɔn more humble. Kä bi kɔn more submissive, wä banɛ Kuoth banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ Jesus ci li̱w kɛ kui̱dan. Ci tëkdɛ yɛ päl, cɛ thup kɛ kui̱dan. Lot ɔ kɔn ji̱ kɔaarɛ. Kɛ banɛ kään. Kä banɛ ruacni kɛ banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä banɛ temptation banɛ jɛ luäŋ. Go̱o̱rɛ bi kɔn tekɛ ma̱a̱ny ɛn tekɛ Jesus. Yani wi̱cɛ tekɛ Jesus, go̱o̱rɛ bɛ tekɛ kɔn. Ci kɔn bi lar ɣöö caŋä dee humiliated. Caŋä dee kuɛth, caŋä dee yam, caŋä dee lɛl di ti diaal tɔ̱ kɛ nyin gua̱n jiäkni. Leave alone ram mi kui̱ pat kiɛ kui̱ puɔ̱nydu ɣɔk. Ran wee dhuaal. Ti diaal ti cakɛ lät kɛ Jesus. Mi go̱o̱r ɣöö bi cieŋ ciaŋ kuɔthä, ciaŋ malä, ciaŋ mi thɛ gak, ciaŋ mi te pälikä, ti diaal ti bikɛ face. Bi your natural personal bi ɛ päl. Personal la rɛ caŋ bi yam, caŋ bi dhɔl, caŋ bi humiliate, caŋ bi lɛl di. Bikɛ päl. A cäŋ a ji̱ ram mi ŋɛny ŋɛny mi la nyieny kɛ na mi bum mi puɔ̱ɔ̱du na go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu humble. Imagine ram mi la lät kɛ gym te muscle ti ŋuan bum mɛ cɛ lät kɛ kar te cɛ ŋu lɛl. And then ba mi ɣɔk a gat itɔt. Kɛ bi rɔɔdu humble. The more you are strong, the more bi rɔ humble more, the more bɛ bɛc along bɛ bi rɔ humble. So how hard it is for Jesus. Mi ŋäcɛ all the power, all this universe tɛ tɛ dɛ. Kä bɛ rɔ force ko bɛ rɔ ba buɔth cɛ kɛ dɛl. Wa ŋot. Kä ŋäcɛ cäŋ ci cɔl fire from the heaven, it can consume them. So jɛn cɛ kɔn. The more bumi pɛli, the more you feel the pain in Jesus feel. So kɔn ji̱ gɔ̱a̱r Kuɔth, kɔn ji̱ gɔ̱a̱r Kuɔth, kɔn ji̱ gɔ̱a̱r Kuɔth. Banɛ rɔ humble. Banɛ tekɛ cross. Cɛ dit la wä. Jesus keep me near the cross. There is a precious fountain. Go̱o̱r Kuoth bä kɔn keep kɛ cross. Kɛ wä kɔn keep kɛ cross. Banɛ humility duŋ Jesus banɛ nɛn. Banɛ how she is surrounded. And then bä kɔn jakä ja bä kɔn humble. Kä bä kɔn submissive. Kä rɛy ruacnikɛ bi Kuoth ɛ puɔth kɔn. Canɛ pal. Kuäärɛ jɔk bä gua̱di̱n. Ti diaal tini. Ɛn yiëë Kuoth bi nɛy luäk ɛ kɔ bi nɛy kɛ la̱t. Kɔ puɔ̱ny ran ɛ rebel. Puɔ̱ny ran la kui̱rɛ. But kɔ yiëëdu bi ɛ ka̱m nɛy. Bi nɛy jakä ja. Bi nɛy obedient. Bi nɛy ti bi ji̱ guɔ̱ɔ̱r gua̱di̱n. Bi nɛy ruaacni ku bi nɛy kɛ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ mi ci ruac guur ci guɔ̱ɔ̱r. Ci ben, ci cäŋ, ca inak. Baba jaŋ ni nyin ni wä bi nɛy rɔ surrounded kɛ ji̱. Cɛ mi ci rɔ surrounded kɛ cross. Kɛ ci humiliated. Gua̱di̱n luäŋ nɛy kɛ wä bi nɛy rɔ humble. Kä bi nɛy obeyed. Riet ku diaal ti ci lat. Luäŋ nɛy ɣöö bi nɛy pi̱th rɛydu. Moc nɛy kɛ yiëëdu gua̱di̱n. Kɛ ɣöö thil ram mi ri̱i̱r raan ɛn yiëëdu kɔ ra. Jɛ ri̱i̱r raan gua̱di̱n. Luäŋ nɛy. Ci nɛy car ɣöö ci nɛy nhɔk. Ci nɛy lar ci nɛy nhɔk. Bi nɛy guɔ̱ɔ̱r. But kɛ ri̱ŋ ci nɛy bi luäŋ. But muc ni yiëëdu. Bi nɛy luäŋ. Peth thiec kɛ ti diaal kɛ ciötdu mi ci li̱w wi̱c yath in gɛr kui̱da. Amen.